Ano aswk kai bwtwi bo. Aswk kapal birman khlai. Tamo bo? Nang mairok bihi, mwtwi rok omno tai. Bwsa sa doram ri songwi ri kai ko ta, phano rok bo nuklango. Nailang di. Mairok mwnwi kwrwi khe, nogo kun phachi ang bo yango. Dongkha tongsa ni yang di khariya kai, chwng sang khe borok borok se bwtha jakha mo. Boro tongsinai, khachuk buchuk khlai tongna chana kwrwi bigra Tiprasarok chukhru kuru nok tangwi tonglaijakmani se, tabuk abo sudu se kwrwi kha talikhao. Thangnai sal kisa swkang watwi nobar kotor bai nok baibaikha, hapung hatai kuak babaikha, mal mata kochokha, phobjagwi kwbangma Tiprasarok thwibaikha. Bwswk se Tiprasarok langma aribaikha. Bwswk se Tiprasarok tabuk tongna nok kwrwi wngjak. Hamang bo jolijak, bolongni mal mata bo jolijak. Boro tongwi yoksinai, bolongni mayung kwthwng kami bwkhak tabuk habwi chopurmani choya. Bolongo agini kahai chamung kwrwi kha, aboni bagwi bolongni mal matarok chamung rutugwi borok tongma kami bwkhak mwkhang rwlaibaikha. Thangnai hor kuthugo bolongni mayung kwthwng choprobwi joto tong kwrwi swbai kwlangbaikha. Nok dewal swkagwi kwlangkha, mungsabo manwkliya. Mairung maikha, maitwk muitwk, bijap, ri chum bebak tabuk hao phobjak, bebakno nok huk kuakjak. Kaka koko wngjak tabuk nokphangjwk. Hapangni thani sanwi tongjakha, mungsaswk sep khlai rwjadi. Bwsa bwtwi twi boro thangnai, boro chanai, wana kwthugo kwlaijak. Chakmaga Champalai kamio tongnai Shankar Debbarmani nukhung. Thangnai horo mayung kwthwng bai choprojagwi chubachu sanwi tongjakha bihik hapangni thani. Khwnai naidi, nai naidi, bini koima khorang chini mangpilio. Mung hai? Ani mung Bina Rani. Mo para mung tamo? Champalai. Buphuru gothona wngmo? Miya horni simi wngo ta. Chwng wng koya khai. Chwngno bwswk kwthang kama harok wng koida chwng ba banche khamba. Borok ano santonai rina wngthu. Ang ta bo jaga thang tongmani. Ani aswk obostha wng tongo. Bwsai bwsa bo kunu khaima kwrwi. Ang bui duani tuk cha khai simi si. Phai simi ma matwng muitung kwrwi suka ani. Nong thani ang ta santona sano. Nong thani no, nara ani bwkhano sui kwlangnai. Chwng to riwi maya, sorkar no phunuknai do. Sorkar riwano norokno, sorkar to kaham, ta bubagra bo tongo sorkar o. Tabano de bujikha. Hingke chini Animesh, chini Animesh sir borok gwnang bobo tongo. Hingke chini sir song tongo. Bwsani boi bag buk siji kwlang thangma khe boi boi khitajak. Ta nwng boro thana sa? Ono. Ang ta kun jaga thana kwrwi. Norok no o jaga tongdi hini phunuk rijak sidi. Ang to phunuknai borok ya. Do, nini kapal biriman phunukna se phaio. Phiya ba nok seri ri mannai, sorkari nogo twlangwi non toni mannai ani khomota kwrwi abo bujikha. Tobo sorkaro phunuknai bujikha. Chini borok gwnang sir Animesh tongo, tabano de bujikha. Bo to rwnai norokno hai si kok. Hingkai nini bwsani mung khai? Ang bwsai mung Songkor. Songkor. Mungsa phano kwrwi kha? Kwrwi kha mungsa phano, ani nok nukhungo.